Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем паян черетлӗ сессире Чӑваш Республикин суйлав тытӑмне пырса тивекен пилӗк саккуна ҫӗнетсе улӑштарчӗҫ. Суйлав комиссийӗсене мӗн вӑхӑта ҫирӗплетессине палӑртрӗҫ, пӗрлехи суйлав кунне ҫирӗплетрӗҫ. Малалла кун пирки тӗплӗнрех. Чӑваш парламенчӗн спикерӗ Юрий Попов ертсе пыракан ҫулталӑкри ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетсе кӑҫал депутатсем 91 закон йышӑннине ӳсӗмлӗ кӑтарту тесе палӑртрӗ. Ҫав шутран 27-шӗ пачах та ҫӗннисем. Республика Пуҫлӑхӗ алӑ пусса ҫирӗплетнӗрен халӑх тарҫисем сасӑланӑ мӗнпур саккун вӑя кӗнӗ. Кун йӗркине кӗртнӗ ыйтусенчен ҫуррине яхӑн Чӑваш Республикин суйлав тытӑмне пырса тивекен саккунсемпе ҫыхӑннӑччӗ. Тӗплӗнрех каласан, федерацин паян вӑйра тӑракан саккунӗсене ан хирӗҫлеччӗр тесе вӗсенчен пиллӗкӗшне ҫӗнетсе улӑштарма йышӑнчӗҫ. Ҫав йышра референдум, вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен, патшалӑх канаш депутачӗсен суйлавӗсем ҫинчен калаканнисене тата ыттине те. Революциллӗ улшӑнусем ҫук ҫак ҫӗнӗ саккунсенче. Калӑпӑр, малашне суйлав комиссийӗсене пилӗк ҫуллӑха ҫирӗплетеҫҫӗ. Сасӑлав кунне вара сентябрь уйӑхӗн иккӗмӗш вырсарникунче ирттерме йышӑннӑ. Патшалӑх Думин депутачӗсене суйламалли ҫул вара унчченхи йӗркепех. Оппозициллӗ вӑйсен хыҫӗнче тӑракан депутатсем ҫӗнӗ саккунсене хирӗҫ пулчӗҫ. Вӗсен шучӗпе суйлав комиссийӗсен йышне час-часах улӑштарса тӑмалла. Ҫапла туни саккуна пӑснине чакарма май парать имӗш. Комисси членӗсене пӗрехмай улӑштарса тӑни суйлав ирттерес ӗҫре йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратма пултарнине йышӑнасшӑн пулмарӗҫ вӗсем. Паянхи ларура депутатсем Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнче кадрсен ыйтӑвне тӗрӗс мар татса панине хирӗҫлесе ӑна право тӗлӗшӗнчен хак пама ыйтса Раҫҫей правительствин председательне Дмитрий Медведева чӗнсе каларӗҫ. Аса илтеретпӗр, ял хуҫалӑх академийӗ эффективлӑ ӗҫлеменнисен йышне кӗнӗ тесе Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви унӑн ректорне Николай Васильева ӗҫрен хӑтарса унччен республикӑн тӗп суйлав комиссине ертсе пынӑ Людмила Линика лартнӑ. Патшалӑх Канашӗн социаллӑ ыйтусемпе наци хутшӑнӑвӗсен комитечӗн председателӗ Петр Краснов пуҫарӑвӗпе депутатсем Патшалӑх Думин ҫын прависене пӑсакан американсем тӗлӗшпе йышӑннӑ закона халӑхран Дима Яковлев законӗ ятпа пӗлеҫҫӗ, ырласа тивӗҫлӗ постановлени йышӑнчӗҫ. Мускава патшалӑх ӗҫне куҫнӑ май Александр Разумова вара вӑхӑт ҫитмесӗрех депутат полномочийӗсенчен хӑтарчӗҫ. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика. Чӑваш правительствинче улшӑнусем. Строительство министрне Владимир Громова отставкӑна янӑ. Указра сӑлтавне палӑртман. Аса илтеретӗп, вӑл кӑҫалхи май уйӑхӗнче ҫеҫ министр пуканне йышӑннӑччӗ. Халӗ ун тивӗҫӗсене Олег Марков пурнӑҫлать. Халиччен вӑл министр ҫумӗ пулнӑ. Конституци кунӗнче республикӑра «Эпӗ Раҫҫей гражданинӗ» олимпиада иртрӗ. Пӗрремӗш хут иртекен ӑмӑртӑва аслӑ классенче вӗренекенсем хутшӑннӑ. Конкурс ҫӗнтерӳҫисемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Канаш районӗнчи Карӑк шкулӗнчи Руслан Васильев общество тата право предмечӗсене пӗрремӗш кунтанах кӑмӑлланӑ. Ҫавӑнпа та хӑйӗн пурнӑҫне те ҫак енпе ҫыхӑнтарма ӗмӗтленет. Ятарлӑ кӗнекесем туянса хӑйне кӑсӑклантаракан ыйтусен хуравне тупма тӑрӑшать. Уроксем хыҫҫӑн юлса Маргарита Герасимова вӗрентекенпе пӗлӗвне туптать. Кашни ҫулах районти олимпиадӑна хутшӑнма тӑрӑшать. Ҫулсерен малти вырӑна тухать. Кӑҫал Руслан районта хӑйӗн пӗлӗвне аван кӑтартнӑран республика шайӗнче иртекен олимпиадӑна хутшӑнса иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Йывӑррисем те пулчӗҫ, ҫӑмӑлраххисем те пулчӗҫ. Уйрӑмах латинла сӑмахсем, задачӑсем ӗнтӗ пуҫпа ӗнтӗ вӑртак шутласа. Руслан ҫӗнтерӗвӗнче Маргарита Герасимова вӗрентекенӗн тӳпи пысӑк. Вӑл 34 ҫул шкулта ӗҫлет. Эпӗ кашни ҫул хутшӑнатпӑр республиканский олимпиадӑсенче. Пӗлтӗр ман ученик пӗрремӗш вырӑн тухрӗ республиканский олимпиадӑра. Кӑҫал та хатӗрленетпӗр. Паян маншӑн питӗ хаваслӑ кун. Эпир паян республикӑн ертӳҫипе тӗл пултӑмӑр. Питӗ пысӑк савӑнӑҫ ачасемшӗн те. Питӗ пысӑк парнесем илтӗмӗр. Ҫавӑнпа эпир тата та тата нумайрах ҫитӗнӳсем тӑвасчӗ, тата лайӑхрах ӗҫлесчӗ. Михаил Игнатьев ачасене ҫӗнтерӳпе саламларӗ, вӗрентекенсене лайӑх пӗлӳ панӑшӑн тав турӗ. Олимпиадӑра мала тухнисене Чӑваш Ен символикиллӗ сехет, суйлав комиссийӗн хисеплӗ хутне тата преми парса чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев. Степан Максимовпа Федор Павлов чӑваш халӑхӗн юрӑ-кӗвӗ тӗнчине уҫакансем пулнӑ. Кӑҫал вӗсем ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитрӗ. Кӗвӗ-ҫемӗ ӑстисен пултарулӑхне халалласа Наци библиотекинче уяв иртрӗ. Чӑваш халӑхӗн паллӑ композиторӗсене чыс тума Наци библиотекинче чылайӑн пуҫтарӑннӑ. Республикӑри сумлӑ ӑсчахсем, композиторсем тата музыка тӗнчине кӑмӑллакансем килнӗ. Чӑваш кӗвӗ-ҫеммине професси шайне ҫӗклекенсем ҫинчен ятарласа стенд хатӗрленӗ. Кӗнеке куравӗнче Федор Павловпа Степан Максимовӑн пултарулӑхӗ пирки ҫырнӑ кӗнекесем, нота тетрачӗсем, дисксем, грампластинкӑсем вырӑн тупнӑ. Наци библиотекинче чӑваш композиторӗсене халалланӑ мероприятисем ҫулталӑк тӑршшӗпех пулнӑ. Ҫак ҫулта вӑтӑрмӗш пуш уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче питӗн музыка тӗпелӗ уҫӑлчӗ. Унӑн ячӗ питӗ янравлӑ, вӑл Мерчен ятлӑ. Вӑт тӗп тӗллевӗ музыка тӗпелӗн паянхи пулнӑ паянхи хӑна пухӑннӑ уява пухӑннӑ хӑнасемшӗн те музыка тӗнчине явӑҫтарасси, музыка тӗнчине илӗртесси, дирижерсен, композиторсен, юрӑҫсен пултарулӑхӗпе паллаштарасси. Михаил Кондратьев профессор Степан Максимов ҫинчен кӗнеке ҫырнӑ. Музыкант-просветитель хайлавра композиторӑн биографийӗ ҫеҫ мар, кунта чӑвашсен кӗвӗ-ҫемӗ искусствин пӗрремӗш утӑмӗсем пирки тата музыка вӗрентӗвӗ мӗнле аталанса кайни пирки вуласа пӗлме пулать. Степан Максимовпа Федор Павлов 1892 ҫулта ҫуралнӑ. Иккӗшӗ те ҫамрӑклах ҫӗре кӗнӗ. Федор Павлов 39-та йывӑр чирленӗрен пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Чир нушалантарнӑ пулин те ун кӗввисем савӑнӑҫлӑ та хавхалануллӑ. Степан Максимов Сталин репрессийӗнчен шар курнӑ. Ҫавӑнпа та хайлавӗсем унӑн хурлӑхлӑн илтӗнеҫҫӗ. Федор Павловпа Степан Максимов вӗсем чӑваш профессиллӗ музыкин никӗслевҫисем. Пӗтӗм паянхи музыка ҫавсен никӗсӗ ҫинче тӑрать ӗнтӗ. Унта тата каласа хӑвараспа пулать Василий Воробьев пулнӑ ӗнтӗ. Вӗсем чӑваш юррине профессиллӗ шая ӗҫлеме пултарнӑ, хорсем валли ҫырнӑ хӑй вӑхӑтӗнче. Паян та вӗсен музыки янӑрать, филармони залӗнче те, ытти залсенче те пӗрмаях вӗсен музыкине халӑх манса кайман, тата та аталансах пырать. Эпир мухтанатпӑр пирӗн ҫавӑн пек чаплӑ композиторсем пулнипе. Тӗлпулӑва хутшӑнакансем чӑваш халӑхӗн паллӑ музыканчӗсене ырӑ сӑмахсемпе асӑнчӗҫ. Республикӑри театрсенче тата филармонинче яланах вӗсен юррисем янӑраҫҫӗ, чӑваш музыка искусствин никӗсне упраса пыраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Евгений Анисимов. Республикӑри шкулсемпе ача сачӗсенче елкӑсем пуҫланчӗҫ. Канашри ача ҫуртне те акӑ Хӗл Мучипе Юрпике килсе ҫитрӗҫ. Уява Шупашкарти мода ҫурчӗн ӗҫченӗсем те хутшӑнчӗҫ. Вӗсем кунта яланах кӗтнӗ хӑнасем. Канашри ача ҫуртӗнче пурӑнакансем ытти шӑпӑрлан пекех Ҫӗнӗ ҫул умӗн Хӗл Мучи патне мӗн ӗмӗтленнине пӗлтерсе ҫыру ҫыраҫҫӗ. Кунран ытла уява ашшӗ-амӑшӗ килсе чун тӗпренчӗкӗсем сӑвӑ каланине пӑхса савӑнасса, ыталасса кӗтеҫҫӗ. Шел пулин те мӗн ӗмӗтленни яланах пурнӑҫланаймасть. Ашшӗ-амӑшӗн чун ӑшшисӗр ӳсекен ачасене телейлӗрех тӑвас, сӑмах хушса йӑпатас, парнесемпе хавхалантарас тӗллевпе Шупашкарти мода ҫуртӗнче ӗҫлекенсем кунта час-часах килсе ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем яланах кӗтнӗ хӑнасем. Пӗрмаях ҫакӑнта килес те килес, татах татах килес килет. Кунти ачасем пире питӗ килӗшеҫҫӗ. Вӗсем кӑштах урӑхларах пек тунаҫ пире, потому что питӗ вӗсем общительные, калаҫаҫҫӗ пирӗнпе, пире питӗ лайӑх кӗтсе илеҫҫӗ. Эпир ӗнтӗ, конечно, паллах, кунта пушалпа килместпӗр, ачасем валли тӗрлӗ-тӗрлӗ парнесем илсе килетпӗр. Паян та килсе килтӗмӗр. Вӗсене, вӗсене вӑл, конечно, лайӑх парне пулчӗ. Хулара пирӗн торговый центрта пуҫтарӑннӑ, вӗсене укҫа пуҫтарнӑ пирӗн покупательсем. Парнесемпе, кучченеҫсемпе килнӗ хӑнасене ачасем чӗререн тав турӗҫ. Пурте пӗрле тӑрса елка тавра ҫаврӑнчӗҫ, сӑвӑ каларӗҫ, вӑйӑ-конкурса хутшӑнчӗҫ. Венера Нестеровӑна уява йӗркелекенсем чи хастар пике тесе палӑртрӗҫ. Куншӑн хӗр кӗсье телефонне тивӗҫрӗ. Первый приз. Спасибо! Спасибо! Мода ҫурчӗн учредителӗ Вячеслав Ильин ыркӑмӑллӑх акцине 17 ҫул каяллах йӗркеленӗ. Унӑн ӗҫне тӑван пиччӗшӗ Юрий Ильин малалла тӑснӑ. Тавар туянакансем мода ҫуртӗнчи ятарлӑ ещӗкре тӑлӑх ачасем валли темиҫе ҫул ӗнтӗ укҫа хӑвараҫҫӗ. Ӑна ятарлӑ комисси уҫса шутлать. Кӑҫал акӑ 90 пине яхӑн укҫа пуҫтарӑннӑ. Ачасем улшӑнса пыраҫҫӗ. Вӗсем совсем уже, мӗнле калас, хальхи вӑхӑтри, вӑхӑтри пек шайӗпе хӑйсене тытса пыраҫҫӗ. Вӗсене кунта хулара курсассӑн никам та интернетри ачасем те каламаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсене питӗ лайӑх тытма пӗлеҫҫӗ. Аслисемпе калаҫма пӗлеҫҫӗ, ачисемпе те урӑх атьсемпе хӑйсене тытма пӗлеҫҫӗ хӑйсене. Ҫавӑншӑн ҫак ача ҫурчӗн дирекцине питӗ пысӑк тава тӑвасшӑн. Канашри ача ҫуртӗнче аслӑ класра вӗренекенсен канашӗ пур. Спонсорсем уйӑрнӑ укҫапа вӗсем хӑйсене кирлӗ пек усӑ кураҫҫӗ. Мода ҫурчӗ пуҫтарса панипе экскурсисене кайма, конькисемпе йӗлтӗрсем туянма палӑртаҫҫӗ. Хӑнасем те уявран пушӑ алӑпа каймарӗҫ. Ача ҫуртӗнче пурӑнакансем Юрий Ильина хисеп дипломӗпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Татьяна Филатова, Андрей Спиридонов. Культура министерстви кӑҫал ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче массӑллӑ информаци хатӗрсен хушшинче социаллӑ пӗлтерӗшлӗ проектсен конкурсне ирттернӗччӗ. Ун чухне телевиденипе радио кӑларӑмӗсен, хаҫат-журналпа информаци агентствисен чи пӗлтерӗшлӗ ӗҫӗсене палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ ултӑ гранта тивӗҫрӗ. Вӗсенчен пӗри Владимир Егоров редакторӑн «Иксӗлми ҫӑлкуҫсем» радиопроекчӗ. Кӑларӑма вӑл Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче пӗтӗмлетрӗ. Концерта январӗн пӗрремӗшӗнче 18 сехетре пирӗн телевиденипе курма пултаратӑр. Халӗ вара чӑтӑмсӑррисене валли уявран хатӗрленӗ сюжет. Чӑваш наци радиовӗ талӑкӗпех калаҫакан информаци хатӗрӗ. Унӑн кӑларӑмӗсене тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан кашни чӑваш итлеме пултарать халӗ. Радиора тӑрӑшакансем пурнӑҫри тӗрлӗ ыйтӑва хускатаҫҫӗ. Кӑларӑмсем интереслӗ пулччӑр тесе пур жанрпа та ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Проектсене те ҫӗнетме манмаҫҫӗ. Акӑ Владимир Егоров тахҫантанпа хамӑр несӗлсен юрри-кӗввине ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратма, ӑна упраса хӑварма, ҫак ӗҫе ҫамрӑксене те явӑҫтарма ӗмӗтленнӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама культура министерствин гранчӗ пулӑшнӑ. Радиора темле халӑха пӗтӗҫтерекен, пӗрлештерекен, анлӑ сарӑлса ҫак передача шайӗпе ирттермелли проект. Мӗн тумалла-ши тесе чылайччен шухӑшласа ҫӳрерӗм эп ӑна. Вара пӗррехинче ҫавӑн пек шухӑш ҫуралчӗ. Пирӗн эп хам та ӗнтӗ культура ӗҫченӗ пулнӑ май Хусанти культура институтне вӗренсе тухнӑ, ялти клубра та сахал мар ӗҫленӗ, пӗлетӗп мӗн вӑл культура сийӗ. Ҫавна май ҫуралчӗ те ӗнтӗ фольклор ушкӑнӗсене, ҫак йӑла-йӗркесене, чӑваш халӑхӗн юрри-кӗввине халӑх патне ҫитерекен ушкӑнсен радиоконкурсне йӗркелесси. Хамӑн шухӑша Чӑваш радиора ӗҫленӗ чухнех халӑх пултарулӑх ҫуртӗнче ӗҫлекен фольклор уйрӑмне ертсе пыракан Светлана Григорьевна Лаврентьевӑна ӑнлантартӑм ҫак. Сӗнӳпе ун патне тухрӑм пӗрле ертсе пыма радиоконкурса микрофон умӗнче. Вӑл, паллах, хаваспах килӗш. Иксӗлми ҫӑлкуҫсем кӑларӑм эфира ҫулталӑкӗпех уйӑхра икӗ хут тухса тӑчӗ. Унта республикӑри 19 районтан 23 ушкӑн хутшӑнчӗ. Вӗсен пултарулӑхӗпе радиоитлекенсем хаваспах паллашрӗҫ. Хальхинче юрӑ-кӗвӗ Чӑваш патшалӑх филармонийӗн сцени ҫинче янӑрарӗ. Юратнӑ кӑларӑмӑн пӗтӗмлетӗвне фольклор ушкӑнӗсем те, вӗсен тӑванӗ-хурӑнташӗсем те йышлӑн пуҫтарӑнчӗҫ. Тӑван халӑх юрри-ташшине упраса хӑваракан кӑларӑм радиора пӗрремӗш пулнӑран пӗтӗмпех ҫӗнӗрен пуҫлама тивнӗ проект ертӳҫин. Кӑларӑм ячӗ те пулӑшса пычӗ пулас, тет Владимир Евгеньевич. Ӑна хатӗрлеме журналист республикӑри мӗнпур районта пулса курнӑ. Фольклор ушкӑнӗсене тупса палӑртас, вӗсене кӑларӑма хутшӑнтарас тесе чылай ӗҫ тунӑ. Икӗ район хутшӑнатчӗҫ ушкӑна. Конкурса ӗнтӗ ҫак радиоконкурса икӗ районти фольклор ушкӑнӗсем тупӑшатчӗҫ эфирта. Вӑл тӳрремӗнех иртнӗ пирӗн эфир. Паллах ӗнтӗ, вӗсен ӗҫне хаклама пирӗн жюри членӗсем. Вӗсем районсенчен радиоприемниксем умӗнче ларатчӗҫ ҫав самантра. Вӑл пӗрин те Вӑрнар тӑрӑхӗнче Владимир Михайлов Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, тепри Хӗрлӗ Чутай районӗнче Александр Николаевич Самсонов культура пай пуҫлӑхӗ Хӗрлӗ Чутайӑн Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ Шупашкарта Ереванов Николай Лазаревич Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Унсӑр пуҫне тӳрӗ эфирта пирӗнпе пирӗн те жюри. ушкӑнӗн ертӳҫи Петухова Людмила Валерьевна, вӑл музыка училищин фольклор уйрӑмӗн ертӳҫи, вӑл ларатчӗ пирӗнпе пӗрле ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех Раҫҫейӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, уяв халӑх фольклор ушкӑнӗн ертӳҫи Зинаида Алексеевна Козлова. Республикӑра фольклор ушкӑнӗсем сахал мар. Вӗсенчен чылайӑшӗ халӑх ятне илнӗ. Ӑна тивӗҫме конкурса хутшӑнакансем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ҫавӑнпах ҫакнашкал пултарулӑх тупӑшӑвӗсенче хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ, пӗр-пӗринчен вӗренеҫҫӗ. Пӗрремӗш вырӑнсене ӗнтӗ халӑх фольклор ушкӑнӗсем хушшинче пайларӗҫ ҫӗнтерӳҫӗсене, халӑх ятне илнӗ тивӗҫнӗ фольклор ушкӑнӗсене. Тепӗр ушкӑнран вара ӗнтӗ вӑл хальлӗхе халӑх ятне илеймен, анчах та фольклор ушкӑнӗсем, вӗсем йышлӑ республикӑра пӗтӗмпе 500 ытла та пӗтӗм халӑх фольклор ушкӑнӗсене шута илсен. Вот халӑх ятне илмен ушкӑнсем хушшинче пӗрремӗш степеньлӗ дипломсене тивӗҫрӗҫ ӗнтӗ. Ҫавӑн пек номинацисем пулчӗҫ пирӗн. Лайӑх тумтир, хитре чӑваш тумтиршӗн номинаци, унтан йӑла-йӗркесене сыхласа упраса хӑварма пултарнӑшӑн, унтан ҫак йӑла-йӗркесене чӑваш халӑх юррине ҫемьере аталантарма пултарнӑшӑн, мӗншӗн тесен ҫемье фольклор ушкӑнӗсем те пулчӗҫ. Пӗр шухӑшлӑ ытларахӑшӗ пулса ҫав Шӑмӑршӑ районӗнчи Аххаяс фольклор ушкӑнне памалла тесе йышӑнчӗҫ вӑл Пуянкассинчен. Теприне вара халӑх фольклор ушкӑнне вӑл Йӗпреҫ районӗнчи Чӑваш Тимешрен Эткер, Эревет, Эревет халӑх фольклор ушкӑнӗ тивӗҫрӗ. Ырӑ йӑла-йӗркесене упраса хӑварнишӗн ку ӗнтӗ Куславкка районӗнчи Эткер фольклор ушкӑнӗ тивӗҫрӗ. Унӑн ертӳҫи Людмила Ефимова Раҫҫейӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Конкурса хутшӑннисене пурне те дипломсем парса хавхалантарчӗҫ. Пултарулӑх ҫӑлкуҫӗ тапсах тӑтӑр, терӗҫ радиора тӑрӑшакансем. Проект авторӗ Владимир Егоров вара ҫакӑнпа лӑпланса ларасшӑн мар. Кӑларӑма малашне республика тулашӗнчи фольклор ушкӑнӗсене те хутшӑнтарасшӑн. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Николай Яковлев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.